Hello, Melo Santiago and Lucky 7 Hawaii, headed by Chairman Carlos Pucat, Shock ni Marian Sudiven, Ngagned iti Kabugaw Ilocosur, ket deti met apo ti entry para iti Grand Finals. Sapay lang kumata magustuhan niyo. Kadagiti aniniwan di kalman umadayawak tapno ninak palipatan sa MA hugat na purpurangag babaken nagpasulak iti binulong ti agdama isog inak pagtakteran amang tamdag ti awan patenggara tapnon mapuypuyak panagkibinta panagtulit ti aldaw panagtutog lubong apang mana sikala entinak araw aga po tiragsak ken liday mangpunpuno to'y biyak ko iti agnanayon sinanamaan iti sapatam karim jak umibat agbyagag sikat kandingay ko pasikabyag ko't kapisiday to'y puso